Om Shri Gurubhyo Namaha. Today we will learn slokas 151 to 160 of Lalita Sahasranama. Satyajnananandarupa Satyajnananandarupa Samarasya Parayana Samarasya Parayana Kapardini Kalamala Kapardini Kalamala Kamadukkamarupini Kamadukkamarupini Kalanidhi Kavyakala Kalanidhi Kavyakala Rasagya Rasashevadihi Rasagya Rasashevadihi Pushta Purastana Puja Pushta Purastana Puja Pushkara Pushkarekshana Pushkara Pushkarekshana Paranjyoti Parandama Paranjyoti Parandama Paramanu Paratpara Paramanu Paratpara Pashahasta Pashahantri Pashahasta Pashahantri Paramantra Vibhedini Paramantra Vibhedini Murta Murta Nitya Tripta Murta Murta Nitya Tripta Munimanasa Hamsika Munimanasa Hamsika Satyavrata Satyarupa Satyavrata Satyarupa Sarvantaryamini Sati Sarvantaryamini Sati Brahmani Brahmajanani Brahmani Brahmajanani Bahurupa Budhachita Bahurupa Budhachita Prasavitri Prachandagya Prasavitri Prachandagya Pratishtha Prakatakritih Pratishtha Prakatakritih Praneshwari Pranadatri Praneshwari Pranadatri Panchashatpeetarupini Panchashatpeetarupini Vishrankala Vivitkasta Vishrankala Vivitkasta Veeramata Viyatprasuh Veeramata Viyatprasuh Mukunda Mukti Nilaya Mukunda Mukti Nilaya Moola Vigraharupini Moola Vigraharupini Bhavagya Bhavarogagni Bhavagya Bhavarogagni Bhavachakra Pravartini Bhavachakra Pravartini Chandassara Shastrasara Chandassara Shastrasara Mantrasara Talodari Mantrasara Talodari Udarakirti Uddhama Udarakirti Uttama Vaibhava Varnarupini Vaibhava Varnarupini Janma Mrityu Jara Tapta Janma Mrityu Jara Tapta Jana Vishranti Dayini Jana Vishranti Dayini Sarvopanishadudgusta Sarvopanishadudgusta Shantyatirtha Kalatmika Shantyatirtha Kalatmika Gambhira Gaganantasta Gambhira Gaganantasta Garvita Ganalolupa Garvita Ganalolupa Kalpana Rahita Kashta Kalpana Rahita Kashta Kanta Kantata Vigraha Kanta Kantata Vigraha. Now we will see the slokas 151 to 160. Satyajnananandarupa Samarasya Parayana Kapardini Kalamala Kamadukkamarupini Kalanidhi Kavyakala Rasagya Rasashevadihi Pushta Puratana Pujya Pushkara Pushkarekshana Paranjyoti Parandhama Paramanu Paratpara Pashahasta Pashahantri Paramantra Vibhedini Murta Murta Nitya Tripta Munimanasa Hamsika. सत्यव्रता सत्यरूपा सर्वान्तर्यामिनी सती। ब्रह्माणी ब्रह्मजननी बहुरूपा बुधाचिता। प्रसवित्री प्रचण्डाख्या प्रतिष्ठा प्रकटाकृतिः। प्राणेश्वरी प्राणदात्री पञ्चाशत्पीठरूपिणी। विशृङ्खला विवित्कस्ता वीरमाता वियत्प्रसूः। मुकुन्दा मुक्तिनिलया मूलविग्रहरूपिणी। भावज्ञा भवरोगग्नि भवचक्रप्रवर्तिनी। छन्दस्सारा शास्त्रसारा मन्त्रसारा तलोदरी। उदारकीर्ति उद्धाम वैभवा वर्णरूपिणी। जन्म मृत्यो जरा तप्ता जनविश्रान्तिदायिनी। सर्वोपनिषदुद्गुष्टा शान्त्यतीतकलात्मिका। गम्भीरगगनान्तस्था गर्विता गानलोलुपा। कल्पनारहिता काष्ठा कान्ता कान्तार्थविग्रहा। So practice till 160. We will meet next week. Om Shri Gurubhyo Namaha.